Beluung. Beluung gending. Makalah di lénan pemulih. Gending cai keroncong. Keroncong. Aku masih seperti yang dulu. Luung, luung munyi ciné. Luung munyi ciné. Langsung mulih. Sing. Bin celepang kerangkeng. Tadi kesebutan. Dokternya boleh berpikir, maksudnya? Aku masih seperti dulu, bila aja bodoh. Ngaba sepéda, kriat, kriut, kriat, kriut, di pekak kulung, kita dong pasti ngomong, "Ratu Betara, sing ya kéngkén pekak inget di Betara." Yén mangkin tios. Wénten nang turun-turun, ngaba sepéda, wah, amat, ngaba sepéda, sekalian dengah. Makejang masyarakat di nengokin kadén tiang nulungin. Ah, né kodo alam empat angka pasti tembus. Yén Hongkong, yén Singapura né. Nggih, tiang ajak timpal né, Singapura menah, nija kadén timpal. Wah, woi. Bas. Ibadah mayah juga ada ngoyong. Yé, yé. Ci ngerti, ci sebenarnya ada menaku anak muda seken-seken di sampingnya ada pendukung ibu-ibu melahan lagi. Wah, dia penabuh nih. Kalau kemarin itu si tepuk sih kan. Ada yang seriosa baru orin. Coba, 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 coba. Coba, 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 coba. Oh, coba, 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 coba. Coba, coba, coba. Mengenai, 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 mengenai. Penegak di situ. Iya, iya, ale-ale pengen Tanem Sari. Tidur gue tidur di sebelah. Bungut si Ratu. Gegeran kéné. Hidup, hidup, tuh. Bapak-bapak berjalan mau foto, silakan. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Oke, Pak Jero Pecalang, méjang dicetak ya, pakai baliho, dipasang di ulun carik. Abang ngilang balang sangit. Ya, adik yang bertiga ini kok udah pada ketawa, udah pada kenal ya? Ini film kartun kesenangan adik-adik, temannya Marsia ya. Cara beruang, bocil. Cara berak, ber. Cara gajah. Cara gajah, cara gajah. Ngomong-ngomong, kuwi dami. Ada lampu, lampu kuning lewat. Sekarang lagi ngomong bungut, yén bakal ngigel ngomong yang bener, jadi kedengar, kedengar, dan ngerti. Ngomong, ngomong, ngomong. Yang cek, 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 kan lagi. Tes, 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 tes. Bukan. Otak lengah, Ci. Bukan. Mabadik. Kéné. Mabadik. Kalau mabadik. Kéné, kéné, kamu, kamu. Adi matan sini, Bang. Coba, coba, mikir hidup nomor 5. Nomor 5, mikir hidup apa sih, coba. Coba, coba, gesekan. Oi. Boleh hidup. Oh, sing hidup. Nanti bungut ci jadi nyetrum tuh. Mati. Mati. Ibu orang mati. Mari mati ya. Hei. Kemari luwung. Uling tuni ci coba sing dadi-dadi. Nggih. Rame. Jadi. Ida dané. Gratis. Penonton. Tumben ada calon arang. Dini. Di Dusan. Sareng. Bu 2 tahun sing nggak ngigel. Tugas nih, Bu. Bu maan ngigel hujanan jadi tumben sing ngigel. Tugas kecil. Bu. Jadi Banjar Kaler. Gimana nih? Kayaknya banyak anu desa kayak 6 bulan dia balik. Oh iya, nalih, bungut sih. Ah, kayaknya caranya pengalih. Nah, corona. Tuh, kok kolor nona. Corona. Ada nih, bapaknya tawang ci. Ya. Pandemi ya, kan? Corona, bapaknya pandemi. Pandemi. Méméné mendemi ya, kan? Pandemi ketemu ajak mendemi, melekadang luh madan luh kolor nona. Ke penyakit liak Cina, liak Bali nu kalah. Dia liak Bali. Ampura titiang dengan apa kemampuan orang Bali bisa ngeliak. Liak Cina secara internasional sing memilih nyak sati, nyak sugih, nyak lacur. Kalau apa-apa sih kan liak Cina jadi nyetek. Ya liak Bali paling milihan mesti cari cium kan. Wah, boleh semangat kepetang si ada jadi i golek wanu aku mas Betara Guru onyang sama. Liak Cina sing gak nyamat aku. Kalau meliwat, wiu, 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 wiu. Sibuk. Sibuk, wiu, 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 wiu. Asal memunyi cecangnya. Nya. Nya, yo ganti giliran jadi. Tapi kan sangat ada yang jadi begumi begini. Sing, yen mara tawang ci ning undang. Ngundang? Oh, jengki. Oh. Ane, tidak tahu. Ane mokoh megerut landung tuh. Mokoh. Mokoh megerut. Kan tulang gue. Oh, megerut tuh mokoh kan berarti. Yen amah aja liak. Suka. Suka liak. Ya cara cang apa liak, mudah liak. Ada gitu? Muluknya liu, kolesterol. Oh, lebih yang muluk. Ada luwung nih? Ada luwung cai-cai. Oh. Mokoh sing, berat sing, beda kesan. Oh, jangan, jangan usah liak. Kalau calon arang mesti liak. Sing undang. Kusun undang benar. Jadi dia kerbin tadi bangke. Ai inget cang, bos 55 umur cang ngigel calon arang, tumben jani ada bangke. Di bangke-bangke cek mata kenal dah dia. Kita sing nawang. Ya, bapak, bapak jengki, mani-mani dia jadi bangke, bang si bodoh. Bang orang jadi lawak langsung. Eh, tawang sakal kita nak ngomong, udah sih jadi bangke, bos. Bapak stres, 4 bulan sing bayar bank. Apa hubungan bangke ajak stres? Cang sing ngerti. Lu maksud bayar bank, Om Usman? Yen bo dadi sing ngidang mayah bank, apa dadi bangke, kalau mau bayar bank itu? Yang saja masih. Cang, apa hubungan sing ada kaitannya itu masalah utang ajak bangke, itu cang sing ngerti. Bangke cang mati yo. Utangnya gila, kurenan cine mayah ya. Cang heran kok. Cang besul, nah, jadong, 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 karena kocok pengeng lah dia. Eh, jangan lah pemabuk, Bang. Oh, ya, yang kocok itu, Bang. Ya, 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 bangun. Dan negak, wih, wih, wih. Cang di situ, Bang. Wih. Tukang sandang ini enak. Betawang aplang-aplangan bangke ini, tukang sandang ini judi-judian makanya. Kenapa setengah mabuk masih mana tuh? Tapi, Lung, pang sing tegang kedua. Nih, lewat tumben jadi biasanya tegang pakai liak, ya. Ini kan hiburan, hiburan. Hiburan. Ini kagak ini nak sing adu. Kenapa dia punya ide seperti itu? Menghibur. Satu. Pang sing selalu calon arang itu dianggap serem. Serem. Bos serem, kuku saling ini resep. Ayo, aja ngundang ya. Léak nak itu nyén ngundang. Iraga ini makejang nak panak léak. Atasnya, atasnya. Oh. Ibu-ibu satu setuju. Udah jang panak léak ini. Panak léak. Senyap. Léaknya aku do sastra nih. Takonin jengki cang mari tutur nih. Léak pada dua sastra. Sastra léak. Luh kén muani. Luh kén muani. Oh, liak. Liak. Sastrané dua. Dua. Liak. Sastra liaké. Luh dadua. Oréné ké beli bagénggi. Luh dadua, luh kén muani liak. Apa to? Sastrané. Sastrané dua. Liak. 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 Sastra liak. Sastra liak. Luh dadua. Luh dadua. Tapi jak, tapi mikir-mikir kalau sastrané dua liak kata dia. Hah? Yén munyiné kira-kira ada perbedaan? Iraga ngingetin luh muani liaké, luh uli suara apa kena kan? Yén untuk ngingetin liak itu, ngereh, ngereh, ngereh. Nah, kamaré dia aja ngereh. Perbedaan suara liak luh jak muani. Aluh apa ngingetin? Aluh. Aluh apa liak luh ngereh? Ngereh. Ini liak luh. Ya, liak muani. Oh my God, yes. Ini liak muani udah. Sangkal dia nuturang liak, nak iraga panak liak, makanya. Liak. Ya. Sing ada liak, sing lekad. Tapi tawang ci sebenarnya punya ide seperti itu. Oke. Kenapa bisa ada ide seperti itu? Karena Pak Jeng itulah seorang seniman. Nah. Pidan tukang bapang tok. Pidan. Sepatu dadi cubak makan bé matah. Tuh, saya kurang ajar. Kan idenya seperti itu. Barong, barong somi gaya. Nanti barong somi. Nah, itu dah ide-ide kreatif, kan ciningan laki lingsir pidan, wah, cara angkabin barong somi. Artinya? Masih ada apa itu akhirnya? Nah, barong sominya nih, barong aja somi. Makanya raganya aja ngaé barong somi, angon ku BKB cang ku barang. Boleh tuh sih, ada apa sih jadi? Sing ya, raganya barong somi ya. Somi angon barong sih bodoh. Ini nggak ide itu. Jengki bisa nggak? Pembakat dan pes pemerintah ya. So, itu kok mak amplop dong jak gua. Eh, coba deh, coba. Amplopnya bagi dua ya, dah. Ya, amplop bagi dua. Eh, amplopnya jengki, Bang, pesnya cai, Bang. Tapi apa yang berakhir itu kreativitas yang luar biasa. Iya, luar biasa. Ada kenangan nih, Pak Jengki, sekarang sami sama tahun dulu ya. Apa Ija taén ada nang undang dia, liak bisa kedék-kedék terlawak. Dini dén, Bang, yang undang Bang Serem, ya anak sudah-sudah. Sira jangan ya, ampunang, tiang pintor ya. Oh, undang sudah dipintor. Eh, tepuk tangan sareng sami, semangat, rahayu sareng sami. Pokoknya di Januna siring sareng sami, jaga kesehatan dulu ya. Yang kan mungkin pandemi, napi wastane niki geluh kolor nona, apapun harus divaksin sareng sami. Sampunang takut mau vaksin, vaksin itu adalah untuk kesehatan iraga sendiri. Sayangi diri, sayangi keluarga, andai tolak sahabat dan lain sebagainya. Dengan catatan 5M, kanggoang 3M ya. 3M. Pakai masker, cuci tangan 10 sampai 30 jam. Pakai masker, cuci tangan. Pakai masker, cuci kaki sebelum makan, cuci tangan sebelum tidur. Oh. Cuci kaki sebelum tidur, cuci tangan sebelum makan. Oh, cuci kaki sebelum tidur, cuci makan sebelum tangan. Sakit dah sama jadi lengahan begini, pakailah masker. Pakai masker. Cuci tangan. Cuci tangan 20 menit pakai sabun air mengalir. Itu baru benar. Benar. Nah. Ben besik. Ben besik. Jaga jarak. Jaga jarak, cang besai jaga jarak, jaga. Waktu ini PPKM, PPKM. Wah, konen ada PPKM 2 tahun bu corona, cang baru urin jaga jarak. Social distancing gitu. Oh, iya. Physical distancing. Jaga jarak, Ki. Urin jaga jarak. Kue yang jani cang bisa raja ngajak urin. Kasihan ibu. Sekonen ada Bu, pengumuman dari Ki, bisa raja, Ki, bisa raja. Sebab bisa raja mungkin kena ikut kurang cincin aja. Bisa raja ngajak kurang aja. Betul, betul, betul. Walau di pane metumpuk. Bisa raja ngajak kurang ane. Hah? Di pane metumpuk. Maksudnya gitu. Di pane metumpuk. Nyapa benar, nyapa sing. Nah, ada Bu Kades. Bisa raja Bu Kades. Eh, tahu aja. Iya, dah. Sing ada apa? Ciri Bangli sing nawang Bu Kades. Bu Kades? Bu Kades kaler. Uli ditu. Udah, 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 udah. Sandal itu jadi sandal itu tuh. Eh, di mata jadi kalau ada bening-bening sih malu. Uli Bangli, betul. Uli Bangli, iya. Ada. Di sini aman buku sih. Temu kutu di Batang Bangi, kan? Di Banyuwangi aja nah. Itu buku. Itu buku Bangli. Di Kades kaler. Kaler. Ini segegong desa. Tepuk tangan. Luar biasa. Punya mana, punya mana? Saya juga sang. Mungkin ini segogong aja dari pelatih bisa sengoyong-ngoyong Pak Boleh Jemang. Ini batunya segala sekan gong nih. Sekan gong nih. Rejang renteng nih. Eh, latihan rejang renteng, dawan ki jadi rejang dewa latihan bila anak-anak di balai banjar, di ini ya latihan saya ada nak mau balik. Ada sih. Rejang Renteng, Rejang Sari, Rejang apa aja ada. Yang Rejang Déwa latihan. Sing ada balé, balé penabuh gitu. Yang Rejang Renteng latihan. Kondén jam latihan pun ramé di balé banyak. Iya. Bapak-bapak yang mau jam balé. Dia mau balé. Melatihan seribu PKK, yang jeng jeng. Bapak-bapak ini udah tuh. Mau balé jet PKK. Asal mau mulai jam lah ini. Wah, yang ramé apa aja mau balé ternyata PKK di latihan. Bukan nanti pun lu. Ini hanya Karena di selatan tadi lu kan. Udah jangan penari. Udah nggak latihan. Gini, gini. Segogong désa. Luar biasa désa. Langsung dipimpin oleh Bu Kadus. Bu Kadus. Oh. Bu Kadus memang posisinya tukang trompong. Asalnya uli Bangli. Uli Pembuku. Banjar. Oh, mau enggak. Banjar, banjar ané sing misi banjar tuh. Apa? Karang ané sing misi banjar. Karang Suwung. Karang Suwung. Oh, sing tak mampu kumpul. Oh, tujuan Karang Suwung Pak kumpul. Cucunya, cucunya. Yo. Ayo, sing semua. Tuh, terusnya. Tadi kalau latih sih gimana ya, nih? Banjar jangan saya kasih kepong, ya. Nah, banjar gini aja. Banjar jangan sih gini. Iya. Wow. LPD punya. Orang sumber daya manusia jelek-jelek. Bu SDM. SDM. Selamatkan diri masing-masing gitu. Bener-bener. Yang LPD sini apa kepanjangan ini? Lembaga Perkreditan Desa. Di tulisan LPD, Lembaga Perkreditan Desa. Lumbung Pecingkeraman Desa. Saya di desa Cisulan, Bangli masih LPD. LPD. Di rumah saya LPD. LPD. Lan Pesidum gitu. Kang lah mau modal. Oh, modalnya 2 M. Yang dini, Bu, di atas 10 M. Cang baru modal awal bu 2 M, aduh gitu. Gedé itu gedé, lah modal gedé itu. 2 M. Wong kita berkembang. Eh, ada cemiliaran. Men. 2 M, mulu-muluan, makasih, makasih gitu sih lagi. Ada apa? Tetapi Calonarang juga aneh penggawe ini. Oh. Nyén nyak ida dané nonton pang seperti melinggih, melinggih. Melinggih. Sesuunan dedun melinggih. Pada saat kedék, ya kedék, mau pernah aja kedék kan mesti raguné karena tertawa itu sehat. Tertawa itu sehat. Dokter mengatakan tertawa 1 menit menambah umur 2 tahun. Tertawa 1 menit. Nambah umur 2 tahun. Tertawa 2 menit. Menambah umur 5 tahun. Terus tertawa. Cuma dia mau ke Bangli. Itu sang aja nang lodang, nang awana, ha, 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 bodoh ada. Tapi cai beli itu sih. Bangli. Yo, begini-gini beli Bangli, bodoh. Mencikal tidak nang bodoh. Lain bodoh tahun 60 cang masuk Bangli. Cik mulai lega aja. Tahun berapa? Tahun 60. Masuk. Rumah Sakit Jiwa Bangli. Tahun 60. Tahun 60. Menci lahir tahun kuda. Tahun 70. Banding tuh. Banding tuh. Menci itu ngelatih balik bodoh-bodoh kan. Di rumah sakit jiwa menurut ongos gitu. Yang ané cowok-cowok. Ané cowok-cowok, ané ngamuk-ngamuk, ané stres sanget. Oh. Di ruang Bima, ayo. Ané agak udara. Ah, ruang Bima nih ngamuk, waduh. Ngamuk. Yang pun bukan biges. Nah, ruang Yudhistira, Arjuna, Nakula, Sadewa, gitu. Oh, bagian, oh, Mahabharata. Cang, Mahabharata, go, jak. Ya, ini cewek, ini cewek. Ini cewek Srikandi, Drupadi. Oh. Oh, wah. Kunci dua tuh kayak gini, oh. Wah, justru cang baru mencelak. Galak tuh, tuh. Wah, bakal dijani asli sing sing. Keke lah. Dia kena setrum lu. Karena ngamuk. Galak. Zaman itu sing cara jani, jani kena hukum petugas ini. Petugas tuh. Kemanusiaan jadi. Bidan sing kalau mau ngamuk yang mau setrum bisa nyak nyak. Jadi bok bok jelas kan. Nyak. Asli. Nyak. Oh, bidan. Oh, kita ci waktu dulu dah kisah sini masuk rumah sakit jiwa bisa nggak dari mulai itu kita caranya. Lomba begini. Lomba begini. Dia nyelung gendingannya berarti gue ingat musim bodoh. Ah. Oh, berarti segar. Segar. Lomba magending. Magending. Wah, timbal jani bodoh-bodoh punya magending. Magending, Bang. Lomba magending. Timbal jani gending. Magending. Keke gending. Bikul-bikul, alé jemiongé. Lenga, lenga, lenga. Miong, miong. Alé ja bikul, alé bikul-bikul, alé ja bikul. Si dong otak si begini. Luwung. Mending yang omong baru nak Nak bodoh, nak bodoh. Oh, berarti si ja bodoh. Maksudnya kayak gitu. Mana bodoh? Ini bodoh, anak bodoh. Nyaku bikul-bikul, nyaku miong-miong, nak bodoh. Jadi kan ingat si miong-miong, alé ja bikul. Berarti magending masih? Dong lomba magending. Magending, ya? Karena gua merasa jadi gua segar. Beluung. Beluung gending ini. Ah. Makalah dia lihat rumah. Iya. Lih. Ah. Ah, gending ancai. Keroncong. Keroncong. Aku masih seperti yang dulu. Luwung, luwung. munyi cai. Langsung mulih. Sing. Bin celepang ke kerangkeng. Tadi segitu. Dokternya boleh berpikir, maksudnya? Aku masih seperti dulu, bila aja bodoh. Ulian gending, bin, boleh celepang aja. Tapi kéné Bapak Leo. Jadi nak penyakit yang san liu. Saja. Ada bawa sebusan karena pandemi. Pandemi. Jaga kesehatan. Lan jani udah pandemi, Pak, tadi endemi. Duh, iraga campah. Betul. Sing ada jangan. Iraga tetap waspada. Mula sija. Matinya liu jalan. Oh. Gagal jantung. Betul. Gagal ginjal. Gagal paru. Gagal hati, kaper. Leper, oh, leper. Kaper lah, leper. Makejang ulian gagal hati, gagal jantung. Gagal jantung, gagal hati. Mati nyo. Mati, oh, gagal paru. Dadong cai di telun sing ulian gagal jantung, gagal hati, gagal apa, becek paru. Oh. Mati dadong. Ulian mikir. Di telun. Oh. Gagal nyebrang dadong. Gagal nyebrang. Main lo kelon. Oh. Itu jalan main gaul. Main gaul? Jadi kalau jalan harus tengah di jalan. Tabrak aja. Kan gagal nyebrang mana liwat. Oh, nyebrang, oh. Gagal nyebrang. Apa nih, raga perlu menjaga kesehatan. Hindari makanan-makanan yang kering-kering. Kalau ingin tubuh itu tetap sehat, sampunang ajak yang kering-kering, eh. Yang kering-kering. Hindari makan yang kering-kering. Contohnya? Jangkrik, telpon, sampunang ajak ngono iku. Jangkrik, telpon. Kering-kering. Yang mengandung dingin-dingin jangan. Dingin-dingin. Contohnya? Kulkas, AC, itu aja ngono. Dingin tuh. Siapkan aja kita. Dokter orang, kambing, sapi, babi mengandung kolesterol. Betul. Ya, dok percaya. Ngomongin kedokteran, dok. Sapi mengandung kolesterol. Betul. Babi mengandung kolesterol. Iya, gitu. Kambing. Oh. Apa dar mau kerja mengandung kolesterol? Sing ada benar. Kambing bukan mengandung kolesterol. Tapi? Kambing mengandung anak kambing, sapi mengandung anak sapi, babi mengandung anak babi. Sing ada mengandung kolesterol. Komodo ada itu. Makanya sana ibu-ibu, sana moko-moko mau kurus, dia kasih tip. Yang di tengah, di tengah. Ibu yang di depan mungkin mau kurus, nah, ibu. Dia kasih tip ibu ampura. Kalau ibunya pingin kurus, supaya langsing seperti ibu. Ah, Ibu Kadus. Bu Kadus. Ya. Nah, dan ibu yang mana mau kurus ya? Mampu tiap hari. Hah? Bu Agung ya, Bu Agung ya. Oh, Ibu Agung yang di sana. Ya. Mama. Mampu tiap hari. Pakai sampo apa? Tidak pakai sampo dan tidak pakai air. Kéngkénan mampu. Mampu tiap hari. Mampu tiap hari. Pelan ngomong cara di Gianyar. Ah. Raga di Bangli mampu. Ah. Di Bangli, di Gianyar. Mambuh, mambuh, mame mbuh-mbuhin maksudnya. Oke. Setiap makan, mame mbuh-mbuhin. Tetapi yang lebih cepat menurunkan berat badan. Pang lebih énggal pasti kéweh. Pang cepat keras. Saja. Minum Sunlight. Tapi Sunlight. Coba tulisan Sunlight ini di luarnya baca. Oke. Menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Itu minum, ke ibu langsung ceng hati bu jadi. Belum. Boleh soleh-soleh, Ci. Masalah kan. Munyi lawak sing perlu gugu, sing ada bener, ada gugu, Ci, nak alih pipis, si mayu dia, Ci. Mulai gede, itu dari ini, lagi bawa honor, Ci, ya. Duh, nak gitu, lek atine. Lek, lek, lek ati, lek ati. Ci, lek ati. Lu kerawan, Ci. Aji, aji, ini apa lagi? Jalan, jalan. Aji ngakan gede putra. Boleh zaman, boy. Ampun pensiun ini. 4 tahun. Adi muda di sana. Awet. Pang awet jadi. Tapi rasanya di awet gini, Ji. Siapa nih? Kayak kan ayam kan, apa nih, kan? Iya. Bukan siapa ini. Kira, Ji. Oh, kira. Pang yang awet minum formalin sioki-sioki. Formalin minum sioki-sioki yang kalau awet. Nah, artinya dia mau kejar perlu iraga jaga kesehatan, betul, jaga persatuan dan kesatuan untuk membangun sebuah organisasi desa, banjar dan lain sebagainya. Jadi calonarang. Calonarang. Nah, jam 1 harus usan. Hari ada waktu. Hari.